paku kacang balimbiang, tampu ruang lenggang-lenggokkan, dibawa orang kasarwasu. Anak di pangku kamanakan dibimbiang, orang kampung dipatenggangkan, jago adek jan binaso. Cupak saling kabatuang, adek saling kanagari. Lain lubuk lain ikannya, lain padang lain bilalang. Namun ikannya itu juo. Ba itu kata orang tuo-tuo. Menurut pituah orang tuo-tuo, laki-laki di Minangkabau mamiku duo baban barek sekaligus, yaitu sebagai orang sumando atau apak paja di rumah anak, sebagai mamak rumah di rumah orang gae. Sebagai orang sumando atau kepala keluarga, lelaki Minang ikut mamangku anak. Artinya 100% anak menjadi tanggung jawab si bapak. Tapi ado batehnya, yaitu ketika si anak alah pandai bajalan surang, alah tumbuh gadang. Ikulah saatnya malah pehnya pai bajalan. Pabilo kamanakan dibimbiang. Kamanakan dibimbiang sampai kaliang kubua. Artinya, kamanakan bajalan jo kakinya surang, si mama membimbing jo ujung jari. Membimbing kamanakan, lai indak sabarek mamangku anak. Tapi sampai mati, si mama punya kewajiban membimbing kamanakannya. Zaman saiswa, orang bakarajo jo tanago, nan disabut jo tulang nan ampe kare. Disiko fungsi mama tunggane rumah atau mama kapaluari, saratu bundo kanduang pamaci kuncinan arek pamagang purunan taguah akan dirasukan. Guno jo manfaatnya ba mama dan bakamanakan menurut ajaran adek Minangkabau.